Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohán cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Januari 2025, onorar muntú kissú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé lekédde uitará, zitará dase pelin loi aiyóre dase Mondu Busidong Rasidongoré nokcá gorí giyé goi. Toi lekédde hóde Busidong elakar mazé Mog bagi ókkolór gáñthi ókkolóre báñgiyóre dase toba ódde borbad gorí féler. Ar ítarar cíñor, ítarar gujja, ítarar doroza ókkol dase ki gorér? Báñgi féler. Iín hone lekédde? Zetará néki pelin loi aiyóre dase nokcá gorí giyé ítara ariya. Te endilla aró ítara hoódde, hóde ARS or torfóttu yar age elan gorí diyé de ki Mog bagir cíñor ókkol háñri felaibálla, ducmonoré fúrai felaibálla, ítara dase ziyán néki ARSAr fóuji kuwot asé, yiánoré dase barái dibou bóli hoiyóre elan goijjé. Te amottá mor báiyain, báfa sinta gorí só, Arkanor mazé larái soler né náki nosoler, añára tó hoóir fottí din lokal riport loi. Yá zetará dec hítara hoór. Te endilla aró hóbor faa zadde, ehón Busidongor elakattú Mog bagi ókkol zendilla néki hálor gujjar mazé zudi ze honó hálor becá beci manúic ókkolé zudi zal maredde ói gilé, mas ókkolé foran basaibálla uor mikká zagói ba, mani zikká tuaiyér ikká uor mikká zagói, lañor mikká nozá. Foran basaibálla ari. Toi yíayo endilla fúna zar, Busidongor elakattú aksoriyot Mog bagi de hón dase dáiyoré uor mikká Fansi Bogoli hóde zaga ikká zaiyóre dase ehón thalaiyé hóde endilla yó fúna zar. Te endilla ar becá beci Mog ókkoló fara sári sári zaiyóre dase rifuzi boni zargói hóde endilla yó fúna zar. Te ebar bad baki larái ónne noór, yían onorá báfi só. Te endilla arekkán añára Rohingya koumolla becá beci zoruri hóbor. Toi hóboror mazé lekédde hóde Japanor mazé dase foóñsiyóre Mog bagi e ella de ULA uggwá. Toi ítaralla thiañ foicá tuliyóre dase modot gorédde yíanolla bóli hóde aziya Mog koum ókkolór hálot endilla óiye diya. Yían dase kessú maincé juab diyé deri. Toi mein hotá óilde, añáráttu buzá foredde, añárálla zoruri óilde, aziya Mog bagilla bóli, Mog bagi eilla bóli, fura Arkanor Mog decítta ókkolóttu rasta rasta rifuzi boni zagói foijjé. Ekkán no ítarattu bilding asé, no ekkán gór asé. Rasta rasta dec loiyé bóli hoi hoi, Rakhain dec banaiyé bóli hoi hoi, kúci banaró. Kintu táibolla ekkán honó zagar mazé gór nai, no ítarattu Mog bagittú ekkán no ofis asé, no ekkán gáñthi asé, no ekkán kessú asé. Endillar mazé zindigi gorér. Mogor cántire meçir tole gañra félai de hone, Mog bagi e hóde íbaye. Noóite Mog koum hóde íbare. Fura Arkanor mazé, Arkanoré dase Rakhain Prene bóli hoi nam uddá bodoli diyé ítarar nam loi. Ítararé 95% hókumotor mazé hamó diyé Arkanor hókumotot. Ar endilla zedin hók asé insánor, decítta ókkolór beggín diyé, baawujud yó aziya Mog bagir sóllar mazé fori, Mog koum ókkol endilla dukkót fori giyói. E thaimot uddúa Mog bagir kessú fathi ókkol hoçé táke, Japanor mazé táke. Ítara dase zoma óiyore, thiañ foicá ekkattha gorí tuliyore, 1,128,000 Japanor thiañ. Halla diyé de, Mog bagilla tuliyore di feçáiye de. Toi yián anórar moksud óilde mor Rohingya báiyain ókkol, aziya Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army añárálla zan der. Añárálla bóli ducmonoré marer. Añára fura koumor raitolla cóhid ór. Aziya añára onorá ítarar hóbor sai sai fúni fúni boói róiyi. Añára ítaralla ki gorí farir baáre tákiyore? Aziya añára hók yían adai gorír né, zuúne Arkanor mazé zan dibolla nozaidde báiyain así, zedún así. Fottí zone zone matá gona añára ítaralla modot gorír né, thiañ foicá modot foóñsair né, sóiyi torika loi foóñsair né, ze ze decór mazé así, é decór mazé ítarar zimmadar asé de yían zana asé. Hétolla hoitó saidde onorá Rohingya, Musolman, aziya Mog hágura húnda kafer ói baade ítara dase ekkattha óiyore Japanot táki ítarar fathi ókkole thiañ tuliyore Mog bagilla di farer. Te aziya añára hók, añára Musolman óiyore, añárar mujahid ókkololla, añárar ARSAr mujahidolla añára thiañ dinné? Endilla sóiyi torika loiyóre añára thiañ dinné? Yían añára nizoré báfi sai. Ar didde báiyain ó así. Te endilla así de óite gile añára yó sóiyi rastar mazé thiañ ó dim de, yián ó kiyal goriba. Etolla onoráre hár thaimor mazé zanai dide mor báiyain. Honó zagat onorá kessú no diba, ítaralla horé diba. Ze decót asó, ze ze decót asó, e decór mazé zimmadar asé, onorá tuwali lok faiba. Toi onorá yián foórai no felaiba. Kiyólla ítara añárálla zan dedde. Añára ki didde, sirif nizor hamanittú hoggúa thiañ didde. Eddur. Noóite faille ehór matidde eddur. Te tolla yián kiyal rakíba. Ítarattú femili asé. Ítarattú nizor hóssa asé. Ítarattú hodin de asé ferecani asé. Iín añárattú ki gorá foribó? Fura gorá foribó. Kiyá? Ítara añárattú aré ziyán dhoóñr ham asé, añára ziyán gorí no farir, yián ítara gorér, añárálla bóli zan der Arkanor mazé. Te endilla Busidongor cóoror elakar de asé ziyán niki Thammén Cong asé, Thammén Cong ziyán niki asé, yíanor mazé Mog bagi ókkole añárar Ruáingaré maijjé dé, yíanor ekkán leis úriyóre aiccé. Onorá hár uggúa Ruáingar fori zano dé, lekí zano dé báiyain asó, onorá zaga bozaga leká yían loiyóre, lekíyóre nize bade cíyar goríba. Toi yíanor mazé lekédde, háit zon Ruáinga Thammén Congor mazé Mog bagiye mari félaiyé dé, yíanor riport, nam, nizor nam, bafor nam, zun mori giyé eriya, ítarar nam, beggín cúndor gorí lekíyóre tulí ainné, te onorá yó zaga bozaga cíyar goríba. Kiyólla, iín de asé añárar faida. Añárar maa bafe añáráre zeddúr foráiye, ek kelas foráiye, dui kelas foráiye, tin kelas foráiye, iínor faida añára iín loiyóre goríyum diya. Foijjé de iín elóm iín loiyóre forí boói no táikkum, ze zeddúr fare iín loiyóre faida, fura koumolla faida óde éilla ham goríbolla kucíc goijjúm. Te etolla onorá hár zagar mazé cíyar goríba, nam garam iín loiyóre. Kiyólla duniyait asé riport untúlodde social mediattú. Zeén niki yíanttú hotodin age bídiyo nuijjé Mog bagiye de asé Borma koum duare zoraiyé dé iínor, iínore de asé dairek 45 raite aziya de asé zaga bozagar mazé tulí félaiyé. Endilla ICC re de asé rikuwes goijjé, Mog bagiye de asé manúic marer, manúicoré ziyata zorai der, iínore de asé sunzeng goríbolla. Toi yíanor mazé BBC midiyaye yó de asé inkar gorér. Endilla zibá Pasuka asé, Mog bagir hotá hoibar ejazot asé dé, Bengaiti yó de asé inkar gorér. Endilla oinno oinno midiya ókkole yó inkar gorér, 45 raite tullí dé yíanoré. Toi iínoré añáráttu Ruáingar elómdar asé dé, iínottú kiyal gorá foribó, kuna kuna. Toi endilla Mog bagir zedin zulum ottisari asé, iín añáráttu zaga bozaga cíyar gorát táa foribó. Endilla ziín duniyair mazé endilla insán adalot, insánolla baindé dé, iíne de asé añárar ziníc iín saá saá ítarattú ziín hári loi fare fán. Yián kiyal gorá foribó. Te endilla arekkán hóbor, Busidongor Ŋaáre Kúa hoó de zaga yíanor mazé Mog bagiye 87 zon manúic mari félaiyé dé, yíanor ekkán hóbor uçí aiccé. Ó, hotá ekkán táki giyé sóri mor báiyain. Toi ziyán Thammén Cong asé, yíanor mazé nam toi kuttúloti lekíyore tulí ainné, báiyain de mehénnot gorí, bout din baade. Toi foila sátor mazé áit zonor mazé, ziyán Thammén Congor mazé Rekkuwa Nai asé, yíanottú dui zon. Rekkuwa Toumottú no zon, Rekkuwa Lettú 15 zon, Rekkuwa Ŋattú 34 zon. Beggúne de asé áit zon. Iín de asé bicí mehénnot gorí báiyain de riport tulí ainné dé, Thammén Congor mazé Mog bagiye añárar Ruáinga maijjé dé iínor leis. Toi endilla arekkán de asé hóbor uçí aiccé, Busidong, Mondo, Rasidong. Iínor mazé larái hoó de ibá bicí hótara óire aiyér dé yían. Uggúa de asé Mogor, Mog koume de asé bídiyor sáte zanaiyóre aiyér. Hoó de iín beggín de asé hótara ói aiyénor motolob óilde Tueme Naingor duara. Hoó de yíanor duara de asé aziya muúntu zaiyóre zibá Rakkain Mog, Rakkain Mog koum zibá asé, itará becá becí ferecanir mazé fori zaibói. Te iín kiyólla lekédde? Dekédde Mondo Busidongor hálot bicí hóraf. Mara bicí hóraf de yían ítara dekér, kintu añára no dekír. Añára fúnile biccác no gorí. Iín Mog koume Mog bagir zimmadaroré hoódde bídiyor sáte. Te endilla areggúa Mog koume lekédde, no, Mog koum no, Kemming. Íte lekédde, hoó de añára Arkanot así dé. Zon fitti fitti de asé añárar koumottú, thairán zokolottú hátiyar dóra foribó. Kiyólla? Becá becí hótara óiyoré aiyér hoó de. Fous ókkol. Motolob ítar hotár mein óilde mara bicí hótara ói aiyér fathi ókkolor icára hoikká zadde, Arkan Rohingya Salvation Army eri kiyólla zadde, Arkanot ham goródde íba uggúa de étolla buli. Íbaye maredde yíanolla buli íte kemmin koum óiyoré de asé, Murungoré yó hoór, éndilla oinno zatoré yó hoór, Thailansa. Rohingya baade eriya. Hode zon fitti fitti añáráttu hátiyar dóriyoré, iínoré de asé sóola foribó, mukabela gorí za foribó. Toi ítara dekér, Arkanor mazé Mondu Busidongor larái onne noór, añára tohóno nodekír, fúnile ehón añára biccác nogorír. Te étolla mor Rohingya báiyain ókkol dua goríba dilottú. Toi arekkán yiántu guramikká ekkán hóbor uri aiccé. Toi Samicar babote de asé ekkán mesal eriya. Samic hodúa. Toi Samic hodí íba hondilla de. Hás gorí mesal yián uri aiccé de uddá halla, tabbe ókkololla, Mog bagir, ziín niki dalali gorédde manúic asé, ítaralla mesal yián uri aiccé de éilla buzonor mazé aiyér de eriya. Toi kiyólla, Samica ókkol, Samica hoóde, bát salon lode Samic iín eriya. Toi iínoré de asé zetún estemal gorá fore, estemal ói baade Samica yián báñgiyoré fori zagói, ebar ze estemal goijjé íte ki goré, félai de. Toi mein óilde tuáñra Samicar dóilla noboinno, Samicor dóilla noboinno. Kiyá? Samic hoóde yián estemal gorí báñgi gele félai de, rastar mazé maincé uñre, kuñure uñre, bilaiye uñre, éndilla wa. Toi yíayo ziín niki Mog bagi ókkolor dalal boinno, Samica boinno de asó, tuáñrare Mog bagittú estemal goijjé óile Samicar dóilla báñgiyoré félai dibo, uñriyoré mari félaibo, yián kiyal rakíba, forai nofélaiba. Toi dua goijjó mor báiyain, mor torfóttu honó zodi onora goloti faile ze honó uggúa báiyain more maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.